Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di sini saya ingin berkongsi dengan Anda. Hari ini topik saya adalah bagaimana untuk kita menjadi seorang pemimpin. Pemimpin merupakan satu tanggung jawab yang besar. Semua orang ingin menjadi pemimpin, tetapi tidak semua boleh menjadi pemimpin. Kenapa? Dalam diri seorang pemimpin perlu ada 5 sikap nih. Apa dia? Yang pertama, dia mesti ada goal, matlamat yang tetap, yaitu sama seperti dalam bersukan. Mana-mana sukan, dia mesti ada goal ataupun matlamat dia. Contoh dalam bermain bola sepak, untuk mencapai satu matlamat, dia kena tahu di mana hala tuju mereka. Mereka kena pergi ke tiang gol tersebut untuk mendapat 1 gol, 2 gol ataupun 3 gol. Itu gol matlamat mereka yang cukup jelas bahawa mereka ada hala tuju untuk ke sana. Sekiranya Anda tidak ada gol, maka tim di bawah Anda akan lari daripada landasan yang Anda telah buat. Sebab itulah kalau Anda nak jadi pemimpin, Anda perlu set gol yang tepat. Cara untuk set gol kena spesifik. Ya, spesifik, nyatakan apa gol matlamat kamu, jangka panjang, medium, sederhana dan jangka pendek. Bermakna jangan fokus pada benda yang Anda tidak tahu arah dia. Fokus pada benda yang Anda tahu kemana hala tuju Anda, dan apa yang Anda buat terus ke arah tersebut. Yang kedua, sebagai seorang pemimpin, Anda perlu fikir bahawa setiap apa yang berlaku adalah tanggung jawab Anda. Take full responsibility for anything you do in your life. Setiap keputusan yang Anda buat adalah kesan daripada Anda sendiri. Jangan membuang ataupun memberikan kesalahan kepada orang lain. Contohnya, ada yang tidak dapat kerja, menyalahkan negara, tidak dapat bagi peluang pekerjaan. Kita tak dapat kerja sebab menyalahkan situasi semasa. Tidak dapat kerja sebab menyalahkan company tidak mau ambil kita. Ya, tidak ada alasan untuk kita tidak dapat kerja. Yang penting tanggung jawab. Bila kita tahu tanggung jawab kita, contoh kita nak pergi interview, kita kena bersedia dengan apa yang perlu. Jadi kalau kita tak dapat memenangi jiwa penemu duga, mesti ada sesuatu yang silap dalam diri kita. Jadi kita kena take full responsibility. Apa-apa kesan ataupun dari apa-apa yang berlaku pada program ataupun organisasi yang Anda pimpin, itu adalah tanggung jawab Anda. Jangan menunjuk jari kepada orang-orang di bawahan Anda, jangan menunjuk jari kepada orang lain. Take full responsibility. Yang ketiga yaitu attitude. Attitude-nya lebih kepada sikap kita. Ada setengah orang lebih mudah untuk mengabsorb, orang kata mengambil perkara negatif daripada positif. Yes, perkara negatif sangat mudah untuk diambil dan fokus mereka lari kepada benda-benda negatif. Walhal banyak perkara positif yang perlu mereka fokus. Jadi sebagai sebagai pemimpin, kamu kena kawal attitude kamu, sikap kamu. Walau bagaimanapun cabaran yang datang, kamu kena tenang dan hadapi setiap masalah tersebut dengan attitude yang hebat. Okey. Seterusnya, kalau Anda ingin menjadi pemimpin yang hebat, Anda kena ada sistem. Tanpa sistem yang betul, sesuatu organisasi akan bercelaru. Ya, jadi seperti kalau kita nak buat satu aktiviti korban, macam pernah saya buat di Kamboja. Ya, kamu perlu sembelih 65 ekor dalam tempoh hanya beberapa jam. Jadi bagaimana untuk melaksanakan kerja-kerja tersebut, Anda kena tahu ayat work smart, bekerja dengan bijak. Jangan ambil kerja semua kerja kamu yang pegang, tetapi berikan tugas kepada orang-orang kamu, masing-masing peranan dia untuk dimainkan. Jadi sebagai seorang pemimpin kena tahu buat satu sistem di mana supaya ianya berjalan lancar. Macam orang kata nak sembelih korban, ya, kita kena ada orang yang melapah, itu kerja melapah. Ada orang sembelih, itu kerja orang sembelih. Ada kerja tukang angkat daging ke tempat
orang yang kalau nak diperkasamkan, orang yang memperkasamkan lain. So dia ada tugas masing-masing di mana orang tahu tanggung jawab mereka. Jadi sebagai pemimpin Anda kena tahu membuat satu sistem di mana mereka masing-masing ada tanggung jawab mereka masing-masing. Okey? Yang seterusnya yaitu profitability. Anda kalau mau jadi pemimpin, Anda kena tahu bahwa Anda perlu membawa keuntungan kepada tim kamu. Kalau Anda tidak boleh membawa keuntungan, Anda bukan seorang yang pemimpin. Ya betul, dalam setiap usaha kita pasti ada halangan dan rintangan. Tetapi itu bukan kegagalan. Kegagalan hanya berlaku apabila kita berhenti untuk melakukan sesuatu bagi menjayakan apa yang kita impikan. Apabila kita tahu matlamat kita itu, teruskan berjuang untuk mencapai matlamat tersebut. Jangan berhenti. Jangan sama sekali kita berputus asa. Jangan sama sekali membelok dengan perkara lain. Ada orang menghadapi 1, 2, 3 cabaran sudah berhenti untuk melakukan sesuatu. Nak buat bisnes sampai 3-4 bulan hadapi satu cabaran, terus apa yang dia cakap, benda ni tak boleh dengan saya. Sebenarnya benda tu bukan tak boleh dengan kamu, tetapi kamu sendiri tidak menyesuaikan diri dengan sesuatu cobaan yang mana harus kamu tempuhi. Seorang pemimpin ataupun seorang peniaga perlu tahu bahawa dia kena hadapi semua perkara-perkara tersebut, yaitu halangan dan rintangan dan coba-cobaan. Sekiranya Anda boleh menghadapi benda tu, insya-Allah Anda akan mencapai matlamat Anda. Okey, matlamat yang Anda impikan, kerana Anda seorang pemimpin yang profitability. Dia tahu suatu masa nanti dia akan memberi keuntungan kepada semua orang. Namun sekiranya kamu fikir benda itu tidak menguntungkan, daripada awal lagi Anda kena tahu matlamat Anda tadi. So itulah saya kata, yang pertama kena ada goal, matlamat yang tetap, attitude, ya, attitude yang baik, sistem profitability. Jadi Anda sebagai pemimpin, Anda cuba fikir sama ada Anda mempunyai sikap-sikap tersebut. Adakah Anda mudah mengalah? Adakah Anda mudah terhanyut oleh coba-cobaan? Jadi Anda, kalau Anda ingin jadi pemimpin, cuba ambil 5 perkara ini, yaitu goal, ada matlamat, ya, responsibility, tanggung jawab Anda, attitude yang hebat, sistem yang bagus, dan membawa keuntungan, profitability. Ya, 5 perkara ni. Kalau tiada 5 perkara ni, Anda bukan pemimpin yang hebat. Sekiranya Anda mau jadi pemimpin yang hebat, terapkan 5 perkara ni dalam diri Anda. Sekian, terima kasih.